Umpatimbang bang pada te sabua attu. Iate disanga anak bura'nena te matuakku disanga Yohanes Palimpangan. Kusae te kombongan kalua', angngena utusanna nai Mappa, apa makkamo napila itu angngena, Daniel Tonglo. Na iotu temo te bale temo dipokada, tandai dua bang siapa to? Na dipokada duka angngena dio mai ada' Sali, iatu ambe'ku dio mai Garogo. Jadi iatu ambe'ku anak mesa dio Garogo. Ia mandari kupokada te, kukua kusumanga'pi kasitta manta, supaya bisa dicatat. Iate dio Garogo, pira-pira paragi tassu. Apa berubah nama tu temo disangamo Rembo-rembo. Baru, baru sa Rembo-rembo, na tollo mandi karuka iate. Nah, iate kupokada te, Mappa denmo angngena. Balete mura dipokada. Iate Balete, nabawa ia ada' Riwang. Oh, karena Riwang dipokada angngena, tamamo distrik Pali to. Na iatu dio parengnge' Pali dolona, saba' 32 komunitas iamo disa'bu parengnge' angngena. Jadi 32 parengnge' na 32 komunitas. Apa iate kami te dio Randa Salu kinai, tasanga to kumua ujung dunia. Dalam totemo dikette bang piki namane ki langi lalan noto. Oh. Makkasiang karena rintisan Pak Amping tonna bupati, apa totemo rondong-rondong nomo tae bisa diolai. Nah, buktina kumua iatu dio Padang Garogo, Padang Lima dikai duka ia, demo kistamu Pak almarhum Yusuf Biring Kanai, sekretaris Amang, kukua iatu diong desa duka ia komunitas adat. Iatu ada'ki diong disanga Aluk Sanda Mapata Bale Ditawi. Iatu disanga Aluk Sanda Mapata, semua orang dilayani semua tanpa pilah-pilah. Oh, na iatu disanga Bale Ditawi, jadi nang tawana ia ambe' lan tokona to buku. Kande kaya buku, apa tandana ri kumua, oh, tu siparan dio to. Berikut, nah, Bapak Yusuf Biring Kanai buktikan ni. Supaya bisa kubuktikan di pemerintahan. Iatu parenta mina, pamulanna na Balanda, dio Balepe disanga Rampanga, pamula parengnge'. Oh. Male ke to, tanda indo'na disanga Rosape to mai Garogo, iate Garogo, pamula parengnge' angngena disanga Tangdirandan. Apa la banian salu disanga Pana. Iate ambe'na Tangdirandan disanga Leppong Bulan, sibali karua do Pana. Oh, apa susi mira to karena dio daerah pinggiran, iatu pengaruh ina pemerintahan, tapang badas administrasi pemerintahan, nakua Mappa anggenna Toraya. Oh, salah tulis mi to mangungki, lamba mi roko Mappa. Yang sebenarnya mamasa yang harus Mappa. Mappa anggenna tu Toraya. Oh, susi mi to tu kesalahan teknis ina lanjutkan. Oh, iate nabendan nene'ko mena parengnge'. Lima parengnge'. Dibagi lima parengnge', tong tang lima, tang 41 ni, dibagi tu parengnge'. Diben Maniti mesa parengnge', na parengnge' Raya. Diben Nosu mesa parengnge', na parengnge' Minanga. Diben Ulusalu mesa parengnge', na parengnge' Nene', na tinde, jangan marepang. Diben Tawa mesa parengnge', parengnge' Bongga Saratu. Pana sendiri na parengnge' Mato. Oh, susi mi to tu pemerintahan ena jong pinggiran sungai. Kupokada ri te, Balete, boleh mi lako Balete. De kuusulkan ni, kukua iatu Balete, iake namane dibangun sule komunitas Balete, diben ti mesa kecamatan. Iatu la nasolan mesa kecamatan, Garogo, Sasak, Bau, Sandana, Balete. Nakua Pak Yusuf Biring Kanai, apa alasanna? Alasanna mesa nene' ri mesa budaya. Jadi anna den permasalahan, la modom merata saba' mesa ada'. Baik pada pola to sini ya. Terima kasih. Ya, terus semangat. Jadi iato pira-pira usulanna tomatuanta, ko na jong opaki' lu to takombonganni jong lu umba susi rampo randanna. Berikut Malimbong.